Cancang lah awak nan syuting lu, wah. Iyo, gigi dak ado tu, ku buek cancang lu nak mamakan. Kan ado-ado ajo cek muncak tu. Bakunyah tu balulu kan tu. Tak menyadari diri. Awak pun mode kini mangunyah gupuk cancang tu ha. Ah, sakali banyak lah kunyah. Bapak. Iwang tu mangecek dak balamek, kadang kencang, mamak tu kencang. Naiak gulo dah nang ada tu. Naiak gulo sakali aja. Wah, ni gulo naiak lah. Dalam pilkada ko, wah, ni. Apa tu? Iko Datuak datang, tetangga nak dulu dah ni. Iyo, iyo, gitu. Apa dulu ni, Mak, apa? Yo ngecek. Oh, iko kawan tibo, sobik namo nak bitu, bang, ko ndak. Sedangkan oto apa bea? Siapo namo ang? Siapo namo? Namo ang siapo? Kanco ado bawaan kanco, ado tangan namo. Namo ni mangek namo. Nah, ini dulu ni langsung lah. Jadi, jangan pun nantang dah, nak. Namo tu siapo? Siapo yang duo urang baduang lah? Iwa atau Siwa? Kan banyak kuang nyobi biaso mah dia tu dah ka bongi dia dah. Ndak, namo panjang siapo? Namo panjang, Teli Bau namo panjangnyo. Betul lah kita tanya dia. Itu kan nama sebenarnya. Nyo bongak lah, dia dak tontu cara mangecek, pandai dah. Indak kan ado urang kan. Ah, ado urang apo, banyak urang tu, semono dia berdua surang kan. Surang kan. Dia semono situ, boy lah. Iyo. Ah, tu lah. Iyo, betul lah. Kan ado. Ha. Itu ditanya. Iyo, dah, kek aneh dulu bisa ngecek. Kau bajarak dah bisa lagi, dia mati. Namo siapo namo? Namo siapo? Namo situ. Abi jugo buek cancang takut. Bak apo nyo makan kupuak cancang takut kiro-kiro dah, pamirsa? Belok, belok, belok dulu ni. Belok kida kanan, kida kanan dulu. Sampai ka Malaysia. Hah? Sampai ka Malaysia. Iyo, sampai ka Panjaro ni. Di Malaysia, Panjaro nak. Tapi urang mana ngecek kan itu? Apa urang ngecek, urang gitu, urang. Ini minum lah, yuk. Minum, sudah minum lah. Sudah makan, mau beli roti, ayo kau. Masuk tu ada. 50 kon, apa? Asli Hermanto ni lagi ceramah seperti berdiri ada dalam gigi di Hermanto ni. Ulun. Wah. Atau jadi bupati ya, saya kan, tolong, melo, tengok, ya. Ah, kalau ada penghuni, saya. Iya, penghuni banyak. Ibu, ibu apa ada soalnya? Terus angkatan ke dia. Shooting, ah? Iya. Nah, penghuni dah. Iyo tak? Kami tahu, urang kurang. Jadi, kalau dilarang, ah, mabuk, makanya dipedian aja, gitu. Yang kurang lah. Hah? Lumayan lah kan, ah. Air Selasanyo basiarak di Lopo. Nyo joleh lah. Nyo timun minyak saun lagi dari rumah. Lamo dibawa, iyo, berani bawa, boleh jalan, jadi. Hah? Dulu naik kali. Inyo lah di gunuang lai, woi. Ayo, nak cakap aja dah. Tangah sawah tu dah, Mak. Lah, balimo kilian lah, Kak. Kok balimo? Dah hadapi. Sawan tangguang dah, Kak. Kecek, kecek, kecek. Apa kecek? Yang kecek tu itu minta apa balimo kilian tau, Kak? Ako balimo kalah dan di polisi kalah. Kecek ngeroyok dah, ya? Iyo, ngeroyok. Den tu bapikir di Polisi mah. Apak dia berapa orang, apa? Iko babaun. Kau bukan anjing berosak, dia berosak mah. Ya, apa? Dia betul tak? Dia lepas ni. Ini lagi ngomong orang ini ya. Ini muncak siul jang, mapena lah bawa tu nih. Aduh. Lagi bawa tu, kan?